Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Apa tabwera ndi audio ya madzulo ano imene yangotipeza mwazizizi ya Bon Kalendo. Nditete tikhale pompo kuti timve zoti wabweranso ndi zotani mwazizizi. The DC mwana woopsa kwambiri from Jeza Village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Amene sindimagwedezeka, amene olonditatukwanidwa sinengadandaule chifukwa iyi ndi ntchito imene ndimagwira mofuna kuthandiza amalawi amene tikunena pano ambiri mwa iwo sanadye, ambiri mwa iwo alibe ma basic needs, ambiri mwa iwo akuchita struggle ndi moyo. Ndipo nthawi yokuti ndizikamuyankha munthu wina amene amakhala ndi nthawi yake osakhala kuti ndamutuma ndine koma ndikumamvera ma audio yanga ndi ati ndikumayankha ma audio, zimangoonesa kuti munthu yo ndiopepera kwambiri chifukwa ine amalawi ndimapanga ma audio yanga osakhala motumidwa, ndipo ma airtime kapena bando imene ndimaononga ndi yanga, ndipo palibe amene amandituma. Ndi uchisiri weniweni kuti munthu wina akazuke uko basi akamvere audio yanga ndi azikandiyankha ineyo. Ndafuna ndinene ichi in the first place kunena kuti ine sindine wa chipani china chilichonse, ine sine wa DPP, ine sine wa UTM, ine sine wa Ford, ine sine wa MCP, ine sine wa UDF. Ine nimangolangiza ndipo zili ndi ainyake achipaniwo kumva malangizo amene ine ndikunena ngati DC amene masupporters yawo onso ambiri akufuna kuti zichitike. Ndiye pali manjanjawidi ena makape ena amene amafuna azitamika pamaso pa akuluakulu achipani ndikumanena ma statement ofuna kuti aziyatama. Ine sindiri choncho. Pali munthu wina akawaswa zochita ati ndinzache agwirizana kumayankha ma audio wanga. Peza nizochita ndipo mupeze njira yanu, platform yanu yokuti muzijambulira ma audio chifukwa zikuoneka kuti mulibe nzeru. Mukanakhala ndi nzeru mweze pano mukumakhala monga amene ine ndimakhalira, ndikupanga script yanga ndikujambula audio, ndipo ma audio anga anthu ambiri amakondwera nawo kwambiri. Vuto la anthu azipani komanso ma supporters ena ndi anthu opepera kwambiri chifukwa amafuna azingomva zabwino zokhazokha. Whether you like it or not, ine ndizapitirira kuima pa chilungamo, kuzuzula komanso kulangiza. Zili ndi iweyo kandi iwe wa DPP utenge zimene chifukwa chilungamo nchonena kuti DPP idatuluka mboma ndipo for it kuti ibwerereso mboma ikuyenera kuti ipange chofunikiracho, the needful. Asatire kapena aunike. Munthu wanzeru ukaona kuti business yakulephereka umapita ku drawing board ndikukaona zimene zinakupangisa kuti ulephere business iyo. Ndi chimozimozi iso inu anthu andale makamaka inu achipani cha DPP chimene anthu anu atuluka ndikumandizuzula ine kuti ineyo ndikukunyoza chipani cha DPP ndi msogoleri. Kwa amene wamvera audio yanga ya mmamawa, ine sinanyoze chipani cha DPP ndi msogoleri wache, koma ndachilangiza kuti chikamalo waso mboma anthu atati achifuna chikasinthe mfundo zake zina ndi zina, because those are the reasons zimene anthu ena anaganiza zowacho sera DPP yo. Ndiye wina wacho wakhuta deya ache uko bakaya wapasidwa ndalama kaya watumidwa azikanena kuti ati ine ndine countryman ndiye ndikufuna ndimuyankhe Bon Kalendo. I don't belong to DPP, my brother. I belong to Malawians. Zili ndi ainyake ya DPP yokuti amvere malangizo wanga kapena I don't care. Malawi munomu muli mavuto ochuluka and we need as activists tiachite address mavuto amenewa. That's what Malawi yakufuna. Ndipo mukawa uze amene mukwatumikirawo kunena kuti Malawi yakufuna kunena kuti whether they like it or not pakhale mgwirizano wapadera wazipani zonse, ndipo amusankhe munthu amene ati akayimirire kumeneko osayang'anira chipani chake koma amene ati awombose ziko linolo. Izozo ndi zimene ine ndinganene uthenga ochokera kwa Malawi amene amakonda ziko lawo.
Utenga sukuchokera kwa anthu a DPP, sukuchokera kwa anthu a UDF, sukuchokera kwa a UTM, a Ford. Utenga ukuchokera kwa Amalawi amene atopa ndi mavuto amene akuchitika muno Malawi. Zaziwika sopano kunena kuti ziko la MCP ndi kunena kuti ziko chifukwa IMCP amatenga Malawi ino ngati ndi ziko lawo, ena onse ndi zisiru. Akufuna amange Tamia Ja, nsikana amene wazuzula makra chifukwa chogula machini amene mtengo wache ndi 2.8 billion kandi 3 billion. Ati ncholinga kuti azichita record kapena monitor anthu amene akukamba boza muno Malawi. Mufulu wache nsikana iwalongosola kuti amakra akufuna agule osakhala kuti agula, koma iyeyo akusatira ripoti tachoka ku South Africa ku TV station ina imene yaulula khalidwe wokuba, khalidwe wa uchisiru wa makra amene agula machini a 3 billion ndalama za Malawi taxpayer, 3 billion taxpayers money, kunena kuti kwa iwo kapena kwa iyeyo Tamiayo sakuonapo justification kapena nzeru kuti anthu akagule machini a 3 billion amidst challenges zimene Malawi akukumana nazo. Ndiye kunena zimene zozo kuno ku Malawi akuti ndi crime, akuti ndi chimo. Choncho Tamia Jayo waitanidwa ku khoti mawa. Ndiye nafuna ndinene icha Malawi kunena kuti ineyo ndikufuna ndikumemezeni nonse kuti tiyeni tonse ku khoti mawa 9 o'clock ndi pamene mulandu uti ukayambe wa Tamia Jayo. Ndipo ineso ndikunena sotu zomwezo kunena kuti ndi uchisiru weni amakra kukagula machini amene wawa amene so anabwera kale muziko muno anakalandiraso okha ku Kamuzu International Airport. So mane chimene akubisapo ndi chani? Kodi munthu kuzuzula nchitidwe umene ndi oyipa ononga ndalama wakatangale zinthu zake zogulira zokuti aziachita control anthu kapena monitor anthu muziko la democracy. Nzeru palibepo tu. Ndiye ngati imeneyo ili yomangana ine sotu mawa ndikubwera ku khoti konkosotu nanu sotu mukanangolemba soka warranty kena kokuta na yeso boni kalindo wanenaso zokuti ife amakala tagula machini ati kumanena kuti akusatira section 4 ya ujeni act ya makra imatipasa ife mphamvu kupanga zinthu zathu. Ndi chibwana cheni anthu ambiri amati akakhala pa mipando amayiwalira kumene achokera. Ndiye nanu tinati tizikusanthurani kumene inuyo mwachokera ndinu anthu omvesa chisoni kwambiri. Ndipo mmaudindo mwakhaliramo chisomo cha Mulungu, mwina Mulungu anakuyikani kuti mukathandize anthu. Koma ambiri mmati mukafika pa udindo mmazitenga inu ngati ni madolo kwambiri, mmazitenga ngati ziko lindirano. Ndiye ine ndikunena kuti Tamia Ja sana lakwe, ndipo nsikana usadandaule china chilichonse, palibe chimene walakwa iweyo wangolankhula maganizo ako muziko la democracy, ndipo palibe zoopsezana. Ine ngati president wa anthu osauka Boni Kalindo mawa ndili ku khoti kukapereka support kwa Tamia Ja. Inunso ndikupempheni ya Malawi kwina kulikonse kumene muli, tiyeni tikhutukire ku khoti ya ku area free ku Lilongwe tikapereke support chifukwa ziko linolo anthu awawa alitola kwambiri, akutenga ngati ziko lindira amawo, akutenga ngati Malawi ndi zisiru. Malawi kuti aziyang'ana mavuto amene alipo muno Malawi, mankhwala mulibemo muzipatala, 3 billion ikoza kujesa ziko lonse lino ni mankhwala. Chimanga kuno kulibe anthu akufa, ziko lino likoza kugula chimanga cha 3 billion anthu ndikutopa nacho. Tikunena pano pa misewu yathu ndiyonongeka. Ndiye mukamanena kuti mfuna mugule machini anthu akakuzuzulani muziopseza iyo palibe zoopsezana ameneyo ndikatangale. Kodi tu Malawi muno tikamanena kuti mukuchitika zinthu zoopsa abale, tapita ndi ku NSO kuzomba National Statistical Office mukaone katangale akupangidwa kumeneko. Kuli research ina yake imene imachodwa kuti NACA, imene iyi ndi agriculture. Kafukufuku amene yamapangika kuzera ku NSO, makafukufuku ambiri National Statistical Office. Kuli programu yochita haya magali moto okwanira 153 kwa 6 months koma kwapangika katangale kumene koko malamu kuti apereke magali moto ajawo
kwa anthu osiyanasiyana makaa hire owners apereka kwa munthu mmodzi, ndipo munthu mmodziyo akuti ati apereke magalimoto 153. Kodi ndizoona kuti ilipo kaa hire m'Malawi munomo imene ingachite produce magalimoto 153? Mungoziwa kuti chimene chocho ndikatangale kutero kwa anthuwo apangana kuti ndi munthu amene wawina contract yo abe ndalama agawane, andinso mwinaso alembaso addendum yonena kuti amene tinapereka mitengo imeja ndi yochepa chifukwa mafuta asowa ndiye tiyenjezere mwakuti cholinga ndalamazo agawane. Ndafuna ndikuwuzeni kuti kuno ku Malawi kulibeko chabwino, paliponse pali katangale wena ndi amene malo monena kuti 153 cars akanaita na makaa hire owners kunena kuti 153 10 tikugawaniseni, ukuena kumwera aime anthu ena, pakati aime anthu ena, kumpoto aime anthu ena, ndikutemberana kekei. Koma iwo a commissioner akumene koko limodzi ndi a chief aku National Statistical Office iwo apanga diru ndi mzimayi wina wa kulilongwe, basitu ndikumpasa contract ijayo andi mtengo wache ku odabwisa kwambiri, odabwisa ndi mmene ziko lilili 153 kazi munthu mmodzi kufuna kuti muonese kuti chani kuli katangale woopsa. Katangale ku Malawi kunoko sikuza sintha, ndi ziko lotembereredwa, ndipo makaa hire owners ngakhale olwa muzomba momo sana pasidwe chifukwa munthu umayamba wasesa nyumba mwako sana sese panja. Zatheka bwanji kuti makaa hire owners amenenso anapanga mgwirizanonso ndi ayeneso kuli mgwirizano okhazikika kuti anthu kukabwera kafukufuku kapena research ya mtundu ina iliyonse akuyenera kuti azitemerana zinthuzo pang'ono. Koma ngakhale mgwirizano wa 2 years uli in place, koma apezeka kuti commissioner ndi a chief alerowa akumachita divert the agreement ndikumapereka zinthu mwachinyengo, motero kuti 5 o'clock ya mawa anthu auzidwa kuti azipita ku field kufuna kuthawisa chilungamo. Yeti anthu akudandaula simunachite resolve ma issues ndi makaa hire owners, koma commissioner aku NSO komanso a chief aku NSO mwapanga zakatangale mufuna mube makobiri magwirizana ndi amene wawina contract ndikumana mizira anthu ena kuti mmene momusi munasiyemo paper lakuti mukuziwa kuti aliyense anakwanirisa the qualifications, the requirements, koma iniyo mukunama. Kodi tu Malawi munozavuta kuboma kuchokera ku State House kukafika ku area sate kukafika kwa ministers kukafika ku makampani aboma kuphatikizapo ngati awa Eskom ku MRA ku agriculture paliponse ku mining kuli katangale khaika. Ena ndi awa aku immigration ati khaya kalumoko kuthwa kaya lero akulandira ndalama zaboma, kumalandira ndalama nditu ndalama zaboma papero galimoto thi. Koma azathu amene munaziwana ndi chakwera ndinu anthu odala kwambiri. Mmene anthu akuvutikira muno Malawi lero liwina chibasi azikangolandira ndalama ndithu, kumakangolandira ndalama ndithu asakugwira ntchito. Koma uona anthu osauka ndi amene amamangidwa, anthu osauka ndi amene amakhala pa chipinjo. Tapitani m'maprison mukaone anthu amene ali mmene mwambiri yondo osalakwa. Tapitani ku polisi mukaone anthu amene amangidwa ambiri yondo osalakwa, alibe milandu ina iliyonse. Anthu angolandidwa olomalo amene anthu angolandidwa kutero ku mulilongo mundiye muli phwando tulo amalo phwando la malo. Sindikudziwa kunena kuti kodi 2025 anthu awanati atuluke mboma akapezamo anthu china chilichonse, akapezamo chani chifukwa anthu awande aonjeza kwambiri kabedwe kache. So wina wake asamaononge nthawi yache kumanena kuti Boni Kalindo akuoneka kuti akudana ndi ujeni DPP chipani munomo Malawi muno ndi DPP. Ine siwa DPP achimwene, ine siwa DPP. Ndipo muzifunse nokha kuti ineyo bwanji sinema supporta DPP. Ine nimangoyima pa chilungamo. DPP yongati yala kuisa ndi maikoma, UDF ngati yala kuisa ndi maibandula, afodi ndi maiswa, UTM ngakhale olomalemu chilima alipo ndi maibandulanso, MCP ndiye jerejere chifukwa anthu amene wawa aonjeza kwambiri. So musamaononge nthawi yanu. Ndafuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti audio iyi inayenera ibwere mamawa, koma yabwera lero madzulo ono pa zifukwa zonena kuti ku National Statistical Office kuzomba kukuchitika mchitidwe wa katangale. Ndipo tikupempheni niyo mabungwe amene mmayang'anira za katangale ngati
ngati Anti-Corruption Bureau komanso Ombudsman tapita ni kuzomba mukaone zakatangale zimene zikuchitika kumeneko. Munthu mmodzi zoona akatenge magalimoto 153 kwa 6 months. Is that fair? Ndi mmene wayakira Malawi osanena kuti iwe inutengani 10. Osatenga zimenezo bwanji. How are you going to empower Malawians? Andiso kwina kusikufunikaso magalimoto kukufunika njinga za moto munayenyaso kuchita haya njinga za moto muzombamo anthuso nawo azidya nawo zinthu zinazi. Anthu afiti kwambiri. And in World Bank where you are, you must know that your money is being stolen through dubious means, because amene akuchita fund zimezi in the World Bank. This message should go to World Bank. World Bank should be in the know of what is happening in Zomba at NSO, because these people are thieves. They are stealing big time. And munatolera kaleso ndalama za anthu enawo, matolera ndalama inuyo. Achifi andani matolera ndalama za anthu amene mwapeza kuti finally simuna apaseso ma contract. Kuliza ziphuphu zambiri kumene koko. Malawi muno khala anthu azapuma liti kaya. So wina, don't waste your time. Komanso izi zatamia zitiyeni abale tikamuthandize nsikana amene chifukwa akulankhuliraso naye ya Malawi. Osakhala zoopsezana ngati ili yoopsezana. Another warrant of arrest should come to me tomorrow, but I am ready to come and defend my country, because this is completely nonsense. Osamatitenga ife ngati zisiru iyayi. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri kuchokera Mwanjeza tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi, Southern Africa.